Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, mui yó gom así. Mui onórar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun kessú Amerikar ziyán niki Los Angeles asé, yíanor mazé immigration or hélaf endilla demonstration ókkol gorédde híin odda ar hítara odda Amerikar fóuj or dormiyanor mazé beca beci mukabela ókkol ódde iínor babote hoiyum buli acá gorí. Ehá, ziín Amerikar President Donald Trump asé, ítar torfóttun National Guard ziín niki asé, iínoré Californiar mazé endilla 2000 foijjonto foóñsai diyé dé iínor mazé endilla zibá niki Californiar Governor Gavin Newsom hoóde ítareyó íte zodi iínor mazé interfere gorédde óite gile, mazóttu théng golai dedde óite gile tuáñrar hamor mazé, tareyó dóri iínor mazé aññí kúci óiyum, eén hoi Donald Trump or torfóttun hoiyé. Ar ítar torfóttun hoódde, ziín niki endilla hókumotor hélaf ham, iínor mazé sóiyi action luwa foré. Ar zibá niki Newsom asé, ítar torfóttun híin fúnonor baade zibá niki Donald Trump or hókumot asé, íte hás goríyoré kanunor baáre ham gorédde yíanolla buliyóre aññí ítar hélaf kes goríyum, eén hoiyóre. Ar ziín niki Los Angeles or mazé protest gorér híin, ziyán niki Los Angeles or ziyán town asé, yían agagura Donald Trump or hókumotor policy zibá niki immigration or asé, íbar hélaf gorér. Ar ziín niki hás goríyoré 12 foijjonto decór ziín endilla manúic ókkol asé, iín decóttun baáre yó zai no faribó, bútore yó gorí no faribó, ziín decór mazé beraite giyé ítara edde gorí no faribó buli hoiyóre zibá uggúa niki order fas goijjé, íbar hélaf hás goríyoré ziín niki public ókkol asé, ítarar torfóttun demonstration gorónor zoriya endilla public odda fulicor dormiyanor mazé bódilla endilla fozzat ókkol óiye. Ar zibá niki Donald Trump asé, ítar torfóttun hás gorí furafur 12 foijjonto decóre zentará niki endilla decór mazé beraite giyé ítara gorí no farer, hás goríyoré ítara Amerikar citizen óileyo tará decór mazé wafes gorí no farer. Endilla ziín niki Haiti, Afganistan, Libya, Borma, ziínor niki hás gorí laráittun basiyóre endilla zaga loiyé dé ítararé. Ehón tará héçe tákile laráir mazé bazi zaibó dé hísabe ítararé óile wafes hámaká luwa foribó buli hoi endilla Los Angeles baade aró oinno zaga ókkolor mazé beca beci demonstration ókkol ór. Ar Donald Trump or zibá niki immigration or policy asé, iínor hélaf ódde yíanor yó dahá zar. Ar ehón mamela óilde zibá niki Amerikar mamela, Los Angeles or immigration protest zibá niki asé, íbar mazé Amerikar ziín niki navy asé, ítara 500 foijjonto navy Los Angeles or héçe foóñsaibar toiyari gorír, eén hoiyóre hoiyé. Ar endilla ehón Los Angeles or mazé tin rait foijjonto lagatar endilla Amerikar hókumotor hélaf demonstration ókkol solér. Ar ziín Amerikar hókumotor torfóttun fóuj ókkol foóñsai dibolla endilla fáisala loiyé dé híanoré Republican or hélaf Democrat or torfóttun endilla criticize ókkol gorér, ulda ókkol ór. Ar Californiar ziín niki leadership asé, ítara añáttun ejazot no loiyóre president or torfóttun ziyán fáisala goijjé, yían kanunor baáre óiye. Kiyólla hoilé Amerikar kanunor mazé asé dé, ze state or mazé endilla onokka dá mamela ódde óite gile state híanor zibá niki zimmadar asé, híbaye ziín state or fulic ókkol asé, iínoré order diyóre endilla ham gorá foré, asé zodi iíne no faredde óite gile endilla kessú federal guard ziín asé, iínoré estemal goríbar endilla rasta nái. Federal guard sódi iínoré tinnán rasta loiyóre estemal goré, dec okkoda hótorar mazé aigiyé goi, oinno dece hári loibolla aiccé, héndilla foóñsai, yáto ziín niki decór hókumotor hélaf goddari goré dé, endilla ziín niki kanun ókkol asé, iín odda no óiyoré, ziín niki demonstration gorér, iín kanunor hélaf, immigration or case or hélaf, yíanolla buliyóre ítara federal guard hísafe no goríbo, national police hísafe goríbo dé endilla óiyoré Donald Trump ottu foóñsaileyó iín honó ekkán hamot no aiyér hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ze niki endilla Los Angelesor fulic asé, itarar torfóttun hoódde, ziín Los Angelesor mazé bekanuni demonstration gorér, iín kanunor hélaf. Ar kanunor baáre tinnúa manúic odda dol óiyoré hotá hoói no faribó, emergency declare gorá giyé. Ar tuáñra hás goríyoré nizor nizor góror mazé zogói. Ar honó uggúa guruf endilla dekí dóite gile añárar torfóttun iínoré shoot gorá zaibó. Ar endilla ziín niki 101 freeway asé de, híinor central ziyán niki zaga asé, yíanoré edda báñgi felaiyé, ar kessú fulicor garí ókkol furai di felaiyé, aró endilla 60 zon foijjonto manúic añárar torfóttun arrest goijjé, baade 2000 foijjonto National Guard or soldier ziín niki asé, iín Los Angelesor mazé ziín niki MP ókkol asé, itará objection goilleyó iínoré ódode foóñsaiyé. Ehón zibá niki hás goríyoré Custom Enforcement, ICE buli hoiyóre zibá niki asé, ibár torfóttun ziín immigration ókkol hás goríyoré 14 zon foijjonto dóijje, iínor hélaf dóijje de, yíanolla demonstration goijjé de, héttun 60 zon foijjonto dóri felaiyé. Ar iín bekanuni, ar kanunor baáre ham goré dóite gile añárar torfóttun dóriyum buli hoiyóre yó hoiyé. Ar immigration case or ICE zibá niki asé, ibár torfóttun 44 zon foijjonto ziín immigration or law re báñgi buli hoiyóre sádharon fulicor fucák no findi, emergency fulicor fucák findiyóre taráre dóijje. Ar ítara hás goríyoré 44 zon dóilleyó, ziín immigration or torfóttun hoódde 118 zon foijjonto añára dóijji, ziínor document, visa hás goríyoré date giyé goi, ar tará Amerikar mazé tákibar laikká no, ítararé wafes foóñsai diya zaibó. Eén hoiyóre endilla tarár torfóttun elan goijjé. Ar ziín niki federal building ókkol asé, iínor yó sáf goríbolla buliyóre kucíc gorér. Ar ziín niki Donald Trumpor party asé, itarár torfóttun hoódde ICE zibá niki asé, ibáye ziín niki dectí ammare endilla bidecítta ókkol asé, iínoré sáf goríyoré niyalai felaiyum, fúañti fúañti ziín niki criminal bidecítta asé, iínoré decóttun sáf goríyoré baáre fargarai diyum. Hás goríyoré endilla bidecítta uggúattu honó ekkán case asé, dóro, honó ekkán hosúri goijjíl yar age, héndilla ziín niki asé, iínoré tuwai tuwai Amerikar zominor mazé tákito no dibó buli hoi Donald Trumpor torfóttun ziyán niki faisala goijjé, yíanor zoriya beca beci héndilla national ókkol duk fadde yíanor yó dahá za. Ehá, zibá niki Donald Trump asé, ítar torfóttun hás goríyoré ziín niki mabalat ókkol ór iínoré zaniyoré pre-plan goríyoré gorédde, yíanolla buliyóre tuáñra iínor mazé endilla dectí aiyé mili zuliyoré ham goríyoré aiyó, ar mabala iín kanun asé, kintu Trumpor torfóttun iín kanunor baáre gorédde, yíanolla buliyóre kanun hóde ba publicor security lla banaiyé de, publicoré zulum goríbolla banaiyé de no, yíanolla ziín niki Donald Trumpor torfóttun ettorfiya faisala goríyoré zibá niki gorér, ibá no óibo. Ar ehón Donald Trumpor ziín niki mabala asé, ítar ziín yar agor moksod accíl decór bútore fozzat foida goron, ar fúañti fúañti parliamentor mazé híte ziín niki budget, defense budget asé, defense budget híbare baráibolla buliyóre endilla demand goijjé. Ar defense budget loiyóre baade híinor babote homonodda barónor mazé zibá niki Elon Musk asé, ítar loiyóre bazabazi óiye, tará tará eén dustó accíl de héçe tará ehón forók ói giyé goi, ezzonoré ezzone endilla galali gorér. Zibá niki Donald Trump asé, íte hoódde ki mui tor license zedún niki asé, iínoré cancel gorim, baade endilla dhoilla bodhoilla tará tará endilla fozzat ókkol óiyo giyé de yíanor yó dahá za. Endilla powerful dec ekkán ammare endilla mosiboti hálot zodi samna gora foredde óite gile, ziín niki Amerika asé, itará democracyr dec no, endilla anacin senni loiyóre zaibolla kucíc goredde, eén hoiyóre Amerikar torfóttun ór, kintu duniyati ammare saá dóite gile, Amerikaye duniyati ammare hókumot gorer, átiyar beci fozzat lagai di, ar zonoré endilla fozzat bazai di, amotto dunú zonoré lari diyóre tar faida gorer, ódode itarar nuksan gorer, bútottu bútottu dunú zon loi gom kualar, te faida har, endilla goríyoré duniyatiyaré endilla átor muçor mazé Amerikaye beci deri foijjonto rakí aiyér, kintu iín aste aste kúli kúliyoré aiyér. Kiyólla Afrikattún ziín niki Amerika baade Frans ziín asé, UK, itará suñí suñíyore hár ínore ehón zibá niki Ibrahim Traore Burkina Fasor zibá zimmadar kepten asé, ibáye duniyar muúntu kúli kúliyore hoódde yíanor yó dahá. Añárar hóbor gín saiyóde yíanolla becá becí cúkuriya. Lagatar muúntu saitó mone hoódde óigile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaitó mone hoódde óigile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.